Fai la partenza M Fai la partenza M Fai la partenza M E non l'ho mai fatta No! Launch control Ma io ho cambiato marcia insieme Ma chi la? Perché la cambiate? Tu l'hai cambiata Sfigata è merda Accelera! Accelera! Non c'è quella patenza Emanuele Non c'è quella patenza Emanuele